trwożliwie zbiega z placu boju. A Lancelot natenczas przybywa do sali, w której go oczekuje kochana Ginevra, uwięziona, a oto już oswobodzona. Kiedy jednak królowa widzi Lancelota, porywa się i wielki okazuje gniew. Czyżby to był Lancelot? Nie chcę go oglądać. Nie życzę sobie tego. Precz sprzed moich oczu! Te słowa ugodziły pana Lancelota w samo serce. O pani, czemu mnie zabijasz? Powiedz pani, dlaczego? Jak to? Czyliż ci nie jest wstyd owego wózka? Czemużeś się zawahał, zanim siadłeś na nim? Dwie chwile odczekałeś, nim żeś na nim usiadł. Lancelot rzecze na to pełen uległości. Pani, niechaj mnie Pan Bóg na przyszłość uchowa od takowej obelgi wobec twojej czci. Przyjacielu mój miły, już ci to zapomnę. Przybądź do mnie tej nocy przez okno komnaty, a do świtu oddana będę twej miłości. Królu chwały, światłości prawej blask, Boże wdały opieką otocz nas, bo przyjaciela od kiedy zapadł zmrok nie oglądałem. Otocz go, bo zaraz zabłyśnie świt. Bo zaraz zabłyśnie świt. Przyjacielu dobry mój, czy to śpisz? Wstań przytomnie i do mnie zaraz iść. Oto już widzę, na wschodzie rośnie blask. Wstaje ostatnia z dzień przywodzących gwiazd. I zaraz zabłyśnie świt. I zaraz zabłyśnie świt. Przyjacielu dobry mój, mój to śpiew. Ciebie wołam, zbudzą się ptaki wnet. Bardzo się boję, bezpiecznie abyś szedł, by drogi twoje zazdrosny minął szpieg. Bo zaraz zabłyśnie świt, bo zaraz zabłyśnie świt. Przyjacielu, jestem gdzie dobrze mi i znać nie chcę świtów ani też dni, bo upragniona najmilsza z ziemskich dam w moich ramionach, dlatego mało dbam.